Sertaç Bey merhaba. Şimdi sizin istediğiniz cihazı bulacağım. Onunla ilgili birkaç işlem yapacağım. Öncelikle bir datasetinize bir bakalım. Bakalım neredeymiş. Meta diye bir datasetimiz vardı. Ben size bu dataseti de gönderdim yanında. Şimdi sizin istediğiniz bir cihaz vardı sanırım. Majorline. Şimdi o cihazı bir bulalım. Bakalım var mı? Ve sonra o cihaza biz normalde üflemesi olmayan bir cihazı family haline dönüştüreceğiz. Onunla ilgili ben size kısa bilgiler vereceğim. Tahmin ediyorum buradaki cihazlar 225 metreküp müydü? Bir ona da bakalım. Isıtma kapasitesi şu an gözükmüyor da. Neyse onu değiştiririz. Şuraya 225 bırakmıştık sanırım. Bakalım. Şurası. 225 metreküp. 10 Pascal. Şimdi önce bir cihazı bir bulalım. Majör. Havalandırma sistemin içerisinde. Bakalım majör var mı? Hemen yeni dedik. Yan ekranı açıldı. Şimdi buraya alıyorum. Bakalım majör nerede? Evet, majör burada. Sizin ama istediğiniz majör NCH4P idi. NCH4P. Evet. Ne diyelim? Majorline NCH4P. Cihazın datalarını girdim. Majör 4P. Aşağı yukarı 2 metre 80 santime koymasını istiyorum. Başka da bir data gerek kalmadı. Şimdi cihazı buraya koydum. Majör MCH4B. Isıtma soğutma kapasitesine bir bakayım. Şimdi bende çok fazla sistem yok. Evet, supply 10 santigrat, hidrolik 10 santigrat, soğutma ısıtma kapasiteleri sonradan değiştiririz. Yine buraya 10 yazalım. Sonradan değiştirmek kaydıyla. Burada da ortalama bir tane kanalı alayım ki yarın bir gün değiştirmeniz kolay olsun. Şimdi bu cihazı aldıktan sonra size hani en azından bu işi pratik olarak nasıl yapabiliriz? Bir de orada bir şey göstermek istiyorum. Şimdi yüksekliğini buradaki cihazla eşit yapmak için hangi cihazla? Mesela evet, bu cihazla eşit yapacağım ama cihazın evet bayağı yüksekteymiş. Gelelim sistemlerine. Hidronik return kodlarıydı. Şimdi cihazı buraya bırakalım. Nereye bırakalım? Evet. Şuraya bırakacağız ama cihaz evet burada bir space'e basıyorum. En azından cihazı bırakmak için bir kere daha space'e bıraktım. Evet, cihazı bıraktık. Cihazımız burada. Yönüne bakalım. Evet, bu bizim istediğimiz cihaz büyüklüğünü
gelmiyor. Biz bunun en büyüğünü seçeceğiz gibi gözüküyor. Şimdi şuraya bir cihaz koymuştuk ama olmadı mı? Bir ana bakacağız ama neyse sonra bakalım. Tekrar geldim ve en büyük kapasiteyi seçeceğim. Tamamen ölçü büyüklüğüyle alakalı bir durum. Kapasitelerle yine siz oynarsınız diye onlara dokunmuyorum. Evet, şimdi geldim. Space'e bastım. Tekrar cihazı yönü itibariyle değiştireceğim. Bakalım burada gözükecek mi? Evet, burada gözükmüyor. Geri aldım. Evet. Şimdi cihazımızı buraya koyduk. Cihazımızın gördüğümüz gibi üflemesi ve emişi kanal olarak yok. Şimdi başka bir cihazı daha ekleyeceğim ve oradan pratik olarak kopya çekeceğim. Bakalım şimdi. Şimdi burada bir tane şuradaki bir cihaz var. Daha önceden de gözümüze kestirmiştik. Evet, fan coil ünitesi diye bunu da kaydedelim. Bunu yapmamızın tek nedeni buradaki dataları alabilmek. Evet. Sistem aynı. Geldik buraya. İki cihazı birbirine eşitlememiz lazım. Evet, şimdi yüksekliklerini aynı yapabilmek için cihazın herhangi bir yerine tıkladım. Evet, kapasite gördüğünüz gibi bayağı küçük. Evet, bakalım 4 borunun 4'ü gözüküyor mu? Yönlerini aynı yapacağım. Evet. Bir bakalım çalışıyor mu? Bu yukarıdaydı. Tak dediğimde kod seviyesini 3500 yapıp apply'e bastığımda evet gördüğünüz gibi yükseldi. Şimdi bir de buna bakalım. Burada da tabii yine aynı kod seviyesinde olduğu için değişik şeyler oldu. Bakalım. Evet. Bu sistem bizim işimizi görüyor. Hemen bir bakalım. Aynı sistemi şimdi burada da yapacağız. Bu ortamdan emdiği için kanal yukarıda. Şimdi öncelikle buna gelelim. Ve Edit Family diyelim. Cihazımızı inceleyelim. 3D olarak bir baktık cihazımıza. Evet, cihazımızın üflemesi, emişi burada gözüküyor. Şimdi bir ufak bir inceleme yapalım. Tıkladık. Ne diyor? Çıkış diyor. Supply diyor. Diğer değerlerin hepsi sıfır neredeyse. Parametreye geldik. Parametrede öyle bizi ilgilendiren çok mühim bir olay şimdilik gözükmüyor. Buradaki değerler genellikle kanal çaplarının birbirleriyle olan koordinasyona alakalı. Tam ters yönüne geldiğimde evet bir tarafta da ne diyor?
Rectangle diyor. Şimdi buradaki cihazı kullanarak diğer cihazı yapacağız. Kapattım ve asıl benim majör olan cihazımı edit familya deyip parametrik bir familya haline getirmek istiyorum. Geldim. Açık ekranı kapattım. Daha sonra bana sorun teşkil edebilir. Şimdi buna bir yüzey belirleyelim. Şimdi bizim cihazımızın burada daha önceden kullandığımız kanallardaki yönüne bir bakalım. Evet. Sağda kalan boru bağlantıları sağda kalıyor. Sol taraf drenaj hattı. Evet. Cihazın ön tarafından biz out yapacağız. Geldik. Yani bu taraftan, evet, burada da out yapmış gördüğümüz gibi. Tekrar geldik. Evet. Buradan tabii out yapmamız lazım. Evet, geldik. DAC Series DAC konnektörü seçtik ve bir yüzey tanımlayacağız. Yüzeyimizi evet bu şekilde tanımlamamız lazım. Evet, sonrasında zaten Enter'a basınca parametreler çıktı. Şimdi parametreleri diğerinde olduğu gibi çok kalabalık parametre yok. Ama istersek de ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Buradaki parametreleri burada edip parametre yapabilirim. İstersem Magicet'in parametrelerine de buradan ne yapabilirim? Ulaşabilirim. Bunun için ne yapıyorum? Select deyip şuradan Magicet deyip Magicet'in herhangi bir parametresini getirip buraya girebilirim. İstersem yani cihazın içerisinde parametreleri Magicet'in parametrelerini oluşturabilirim. Evet. Şimdi Enter dedik. Tekrar bir daha cihaza geldim ve tıkladım. Şimdi burasının biz çıkışını ne yapmıştık? Hemen diğer cihaza gelelim. Diğer cihazdan tamamen kopya çekeceğiz. Evet. Ne diyor? Calculation diyor, out diyor, supply diyor. Geldik bizim cihazıma. Calculation şurasına out yapıyorum, supply diyorum. Burada işimiz bitti mi? Bitmedi. Çapı gireceğim. Bakalım buraya bir çap yazalım. Ne diyelim? 80 diyelim. 80 iyi bir rakam gibi duruyor. Burayı da 800 diyelim. 800 de biraz az oldu gibi. Normalde cihazın çıkış genişliği uygun değil gibi. Biraz daha arttıracağım onu. 1200 diyeceğim. Aşağı yukarı olur gibi ama biraz tabii arttırmakta da fayda 1000 var. 1300 çok oldu. 1200 diyelim. 1250 ideal gibi gözüküyor. Hatta 1250 de olmadı. 1220. Deneme yanılmayla yaptığınız için böyle seçeneklerimiz fazla. Peki şimdi buradan bastığımız zaman 1220 çarpı 80'lik kanal çıkacak. Bu ideal mi? Değil. Bunu biraz toparlamamız lazım. Yani 1200 diyeceğiz. 1200'e 80. DAC size'ımızda da tabii buraya eklememiz lazım. Parametrelerine bir gelelim bakalım. Ne olmuş? Evet, parametreler. İstersek yine burada new deyip yeni parametre bu şekilde ekleyebiliriz. Şimdilik ihtiyacımız yok. Gelelim arka yüzüne. Evet, buradaki arka yüzüne de bir ekleme yapacağız. Hemen geldik. DAC konnektör dedik ve yüzeyi seçtim. Evet, bu yüzeyden ben bir çıkış istiyorum.
Enter'a bastım. Tıkladım. Evet, diğerine calculation dedik. Bu sefer de in diyeceğiz. Return here diyeceğiz. Çünkü tam tersi olması lazım. Supply diyeceğiz. Gelelim çapımıza. 100 diyelim. 100 ve 1200 diyelim. Çok oldu. 1000. Evet, bu ideal yani. İş görebilecek nitelikte. Şimdi bunu bir sevleyelim. Nereye sevlememizi istiyor şimdi? Metta'nın cihazının içerisine edecek ama biz tabii bunu size de göndereceğiniz için masa üstüne koyduk. Evet, bakalım kanalımızın çıkışını verdi. Bir de buraya gelelim. Verdi mi? Verdi. Şimdi burada supply'ımız var mı? Elbow ekli mi? Önce bir elbow'a girelim. Şunu bir öğrendik herhalde. DAX serisinden ekli bir şey var mı yok mu bir komple ufak bir revize edelim. Sonrasında da elbow ekleyeceğiz. Evet, burada bir yuvarlak kanallar varmış. Bunları hazır açmışken ekleyelim. Sonra round flex'ler var mı? Yok. Hepsi ekli. Elbow var mı? Bakalım. Şimdi ona uğraşmayalım. Rectangular zaten var. Zaten var diyor. Şimdi gelelim buraya bir connection node diyelim. Buraya bir 750 metreküp ve 25 paskallık Fangoil cihazı diye bir cihazı tüketim bıraktık. Geldik sizing diyelim. Bakalım hesabımız olacak mı? Evet. Otomatikmen tabi çap kapasite gereği bayağı bir küçüldü. Onunla tabi biraz oynamamız gerekecek. Diğer hesaplara gelince de yine balans hesabı dediğimizde evet, balans hesabını gördüğünüz gibi verecek. Peki cihazın arka emişi ne olacak? Arka emişini böyle serbest bırakabiliriz. Kalabilir. Tabii bu burada bağlayacağı tuttu. Onu geri aldık. Bu DVG'yi tabii göndereceğim size. Daha rahat bulabilmeniz için de şuraya bir tag koydum. Majörü görün diye. Buradaki cihazı kobay olarak kullanmıştık. Şimdi bu cihazı yine silmeyelim. Silersek ayıp olur diyecektim ama zaten kayboldu. Tekrar bir geri alayım. Bakalım nerede? Burada. Kusura bakmasın. Sildik. Bu şekilde şimdi devam edebiliriz. Yapmamız gereken şey evet, flexleri koymak. Cihazları değiştirmek. Eğer planning box koymamız gerekiyorsa yine çıkışında kilitli bir kanal yapıp bir flex çıkarız. Eğer buradaki cihaz gibi dışında planning box koyulması gereken bir kanal yapılacaksa da şu şekilde evet, icabında bunu da kopyalayabiliriz. Dışında yine aynı şekilde şuradan bu şekilde de bir çıkış yapabiliriz. Bu çıkışı tabii ben buradan rectangular'la da değiştirebilirim. Çıkış şu anda rectangular oldu gibi.
Normalde zaten ben Edit Family dediğimde bu cihazı da orada anlatmayı unuttum sanırım. Evet, nerede bizim 3D'miz? Evet, şurada. Normalde cihazı tıkladığımda bakın burada rectangular çıktı. Eğer ki bunu round yaparsam otomatikman ne oluyor? Yuvarlak cihaz oluyor. Aynı sistemi öteki tarafta da Planin Box yaptıktan sonra da kullanabiliriz. Evet. Peki bunun boyları aynı mıdır? Bir ona bir bakalım. Tekrar biz bir Edit Family diyelim. Install Product deyip ben en büyük kapasiteyi çağırmıştım. Majörün 400'ünü bir çağıralım bakalım. Aynı şekilde verecek mi? Burada aslında şöyle bir şey yapabilirdik. Space'e bastım. Şu an düzeldi sanırım. Düzelmemiş. Evet, bunda da var. Yani bu seri olduğu gibi ne yaptık? Kanallı bir cihaz haline getirdik. Tıpkı evet, şurada olduğu gibi. Evet. Gerisi sizde yine bir şey olursa aramanız yeterli. Evet. Teşekkürler ediyorum. Kolay gelsin diyorum.